Hoy. Salamat po ha. Morning. Catch mo. Bye. Ate, dahil sita. Magandang umaga po sa may-ari ng tindahan. Alright. Thank you po ha. Salamat po. Ay, good morning. Bibili raw po ng complaint. At kakapit na lang. Salamat sa support niyo. Salamat po ha. Binigyan niyo Salamat po sa inyo ha. Malakas kayo. Malakas po. Malakas kayo. Thank you. Salamat po. Thank you. Morning. Morning, congrats, bye. Ay, salamat sa inyo. Congrats po. Salamat po ha. Talaga naman ha. Salamat po ng marami ha. Good morning. Ay, salamat po sa inyo ha. Oo naman. Okay. Ay, sabi. Oo naman. Yes. Thank you. Okay. God bless po. Salamat sa inyong tiwala ha. Thank you. Morning. Ay, Morning po. Ay, kumusta po? Okay po kayo dyan.
Maraming salamat po sa inyo, ha? Oo. Okay, tama. Binigyan sa amin tatlong taon pa. Bigyan pa po namin, ha? Thank you po. Thank you. God bless po. Morning. Thank you sa inyo, ha? Sa support na nyo, ha? Appreciate namin, ha? Morning, ha? Morning. Oh. Hello po. May umaga. Ay, kamusta na po kayo? Oh. Salamat po kayo. Straight kami. Salamat sa tulong ng lahat. Salamat din. Thank you po. Salamat. Morning po. Morning. Good morning. Kumusta kayo? Salamat po sa inyo, ha? Ay, magandang umaga. Talaga, ha? Salamat po sa support, ha? Morning. Okay naman? Salamat. Best po, ha? Morning. Sigurado yan. Ano masabi ko? Wala ako ulit. Lil. Yung drainage mo lang, pag-check mo lang kung may barako mo pang ino. Sige, iba. Kare. Thank you, ha. Magandang umaga. Morning, bye. Oh. Congratulations po. Salamat sa inyo. Salamat sa inyo lahat. Thank you sa tiwala ulit. Morning. Salamat, ha. Kayo, high class. Salamat. Dito, sir. Wala akong labas dyan. Meron po. Dito muna. Dito muna. Dito na muna. Opo. Congratulations po. Thank you sa inyo, ha. Salamat po, ha. Thank you, ha. Morning. Salamat po. Dodo po, Vice Mayor Dodo. Opo. Let's go sa inyo, ha. Morning. Anay, salamat po sa inyo, ha. God bless po. Ingat po lagi. Morning po. Morning. Hi. Salamat po. Salamat po. Gusto ko. Thank you, ha. God bless po. Ay, morning, ha. Morning. Bless. Oy, salamat sa inyo, ha. Thank you, ha. God bless, ha. Salamat po. Amaya po. Ay, morning. Morning mo, si Vice Dodo po. Morning po. Ay, good morning. Kumusta na din dyan, ha? Morning. Umaga.
Morning! Kamusta po? Morning, sir! Morning po, Vice Mayor. Okay naman kayo dito? Salamat po sa inyo, ha? Morning po. Morning po. Oh. Hindi, siya na lang para mas kasha. Mama ka na doon! Mama ka na!